Yeah, the DC mama buno konsum namori ndithu tikupatsirani audio ya Bone Calendo amene ndithu mtokoto wa usubo la moto yayi ndi khalani pomwepo kuti mumvere mpakana ku mapeto. Guys, thank you so much, Malawian cameras. The DC, the last man standing, man of all seasons, kuyimirira Malawi mosayang'ana mtundu, mosayang'ana chigawo. Ndikaona anthu akumpoto ndimawatenga kuti ndi abale anga, Karonga, Nkhatebe, Mzuzu, Chitipa, azibale anga okhaokha. Ndikayang'ana pakati chigawo cha pakati mchinji Salimado wa Mchisi Deza azibale aine amenewo. Ndikayang'ana kumwera madistrict wonse neno Mwanza, Msanje, Chikwawa, Mulanje, Tyolo, Palombe azibale anga. Ndikayang'ana ku Eastern Region kumene anthu akuvutika kwambiri makamaka kumangochi makanjira kumene kunaperekedwa ndalama kuchokera ku Qatar, kumene kunanyamuka mafumu ndi ya MP ya kumeneko kukatenga makobiri ansewu kuwanamiza anthu akumangochi pakana lero nsewu sunapangidwe. Ndi uchisiru waukulu kwambiri kumatenga Malawi ngati agalu azibale anga, ndipo sindingazakhale ni mantha konse. Machinga, Balaka, Zomba, pena paliponse ine ndimapita, ndili nawo maso, ndili nayo mikono, ndili nayo miyendo, ndili nayo brain yoganiza. Ndipo izi ndizapitirira nayo ikakhala nkhani yomuyimirira munthu amene ali oppressed mu ziko la democracy, ziko la Malawi limene anthu ake amangoyang'ana makobiri asogoleri, sayang'ana za moyo wa munthu. Ngakhale anthu opemphera ndi makape okhaokha amakhoza kumamuona munthu yokuti akulephera ntchito, koma amampitira ku nyumba kwacheku kumakampempha makobiri. Anthu amene ena amene akupangisa ziko la Malawi linolo kuti likhale ziko lomvesa chisoni, ziko limene andale amango atola anthu osauka kumatitenga ife ngati agalu kapena ngati akapolo wawo, ndi anthuso opemphera. Makape ena a CCAP maloma kuti akamuuze President Chilungamo Zulu Nkhoma Synod of the CCAP chimeneso chili chali chichanga, anapita kuja ku State House ati kumakampempherera president kuti amfunire mafuno abwino nkhani ya chisankho komanso kuti ati zonse ziziyenda bwino. Osamuuza kuti Amalawi akuvutika, osamuuza mavuto amene akukumana ndi Amalawi, osamuuza kunena kuti fetereza kunja kuno kulibe. Ndipo nduna ya agriculture Samukawale akuyenera aziwe zimenezi kunena kuti Amalawi akuzunzika, fetereza kulibe, fetereza mungopasana nokhanokha, mukungopita mujene mulilongwemu muwakawaka mundu kumagawana fetereza kuchokera ku smallholder kumagawana fetereza. Mukumamutenga fetereza uja kumamusiya m'matumba ndikumadinda mayina anu. Anthu opemphera ndinu anthu omvesa chisoni kwambiri. Ndipo ndimadabwa kuti kaya ndi umphawi umene ukukupwetekani. Anthu opemphera ndinu amene munayenera mukhale pasogolo kumamuuza President Chilungamo, kumuuza Chilungamo kuti ziko silili bwino, ndalama ikungogwa deire, ndipo zinthu zikungokwera. Ndipo mavuto amene ati akumane ndi Amalawi amene ajawena aja akanenedwa aja ambuyo amene aja ndi pang'ono. Amalawi akutikumana ndi mikwingwirima yoopsa, ndipo zija zinkatchuka pakati apo kuti anthu aku Zimbabwe amavutika, amene ajawo ndi pang'ono, koma Amalawi avutika koopsa. Ziko ilili lafika pena pache moto uja ukuchepa, mene kukutenthera moto ukuchepa, ndena achi basi akavale makolala awo basi mimba kwepe ulendo ku State House basi ndikumakana kuti bwana zinthu zili bwino, tikukupemphererani, ndipo zisankho zitikufuna kuti muwine. Ati awine ndani? Inu ndinu makape kwambiri. Ati awine ndani? A Satana inu.
mama kuti mukamuuze kuti akulu mmene zinthu zilili you need to step down muchite resign ndiye basi kumana kuti tikufuna tikuyikeni manja basi kumene kujako phwi kumene kumatafunani nyama zanu masausage anu masausage kumene koko kumwaimwa kumene koko mawaini ali basi ulendo kumapita mmakwanu. Inu anthu omvetsa chisoni kwambiri. Utenga umene ukupita kuma estate akumulanje mama wa uno maka ku Lugeri Tea Estate komanso Eastern Produce komanso ma estate onse akuthyolo. Ndafuna ndikukumbuseni kunena kuti Vincent Wandale ndi ineyo tilipo, and do not touch our people, do not touch thy people. Chifukwa maesteti mumwakula uchisiru kwambiri. Ndipo inu Vitumbiko Mumba popeza ndinu minister yekhayo amene mwasalako kuno ku Malawi, ndafuna muumve uthenga umama wa uno kunena kuti muthamange kupita ku Lugeri Tea Estate kumene azungu tsopano akufuna kuti azizuza anthu. Tikunena panopa as we talk this morning, Bwana Vitumbiko Mumba kumene muliko kapena amene muli nawo pafupi mwatumizire audio kunena kuti he must intervene immediately, kunena kuti anthu azungu aku Lugeri Tea Estate achosa anthu opambana 500 ku Chikuli division. Nkhani yake ndiyonena kuti azungu aku UK anabwera miyezi iwiri yapitayo kuzawauza anthu kunena kuti ifeyo takondwera nditi wanu okoma ndipo aliyense timpasa 500 bonus kuchokera khandu osesa khandu ochera khandu amfactory azungutu anyacha makobiri aku UK anabwera kuzanena kuti azapereka bonus. Ndipo izizi sizobisaso iyayi aliyense akuziwa ngakhale makapital ngakhale managers akudziwa kunena kuti azungu anapereka ndalama yokwanira 500,000 kwa munthu ina aliyense. Sitikudziwa kuti Lugeri ili ndi anthu angati lero ndalama ija akuluakulu aja ija wapasa mwezi watha uja 24,000 mwezi unonso 24,000 out of the 500,000, and yet amachita kunena kuti ndipo anthu inuyo ndalama imene musasewerese mumangire nyumba zanu mulipire sukulu zanu. Kumauza chonchotu lero kukwachita haya anthu ena acha anakude ena achochokera ku Tea Association ku Blantyre basi kuza malankhula ndi anthu kuti ayi zimeja ndizonama azungu aja amangochita joke. Azungu angachite joke ndi ifeyo, azungu akachoke kunja azachite joke ndi ifeyo. Nde anthu zimeja zitamanyasa apanga ma demonstrations ameja tikunena pano maling leaders kumaso anthu opambana 500 achosedwa. Ndiye tikufuna tikuuze ni Lugeri Tea Estate minda imene iyi yati ndi ya makolo wathu, ndipo ife zimatipweteka pakana lero anthu akumulanje ndi kuthyolo kuti inuyo azungu munabwera instead of respecting us amene tili the owners of this land mukufuna muzitizunza. Ndiye tifuna tikupaseni warning kunena kuti anthu amene mwawachosa muabwezere pa ntchito chifukwa anthu ndosalakwa. Muabwezere pa ntchito, ngati simuabwezera pa ntchito tichita na mobilize mulanje ndi thyolo tikufuna tikuthamangisani nonse muzipita mmakwanu. Ndipo musaone ngati nkhani imene tinayiwala, nkhani imene sitinayiwaletu, nkhani imene sitinayiwale. And munayamba system Eastern Produce komanso ino Lugeri munayamba system yosawalemba anthu ntchito. Vitumbiko Mumba mukuyenera mumve zimene zizi ma estate onse akumulanje ndi kuthyolo maka Eastern Produce anayamba ujeni system yosawalemba anthu ntchito kumango apasa anthu ganyo ya mwezi ni mwezi iwiri mwezi itatu ikatha achose atikuopa kupereka ma pension komanso other benefits. Izizi ndikuzuza anthu amene ali osauka, anthu amene ali land ndi yawo anayenera kumachita benefit. And tea amene iti ngakhale president Chakwera nthawi ina ndinazamuuza apo kunena kuti tea sitimachita benefit ifeyo. Tea amamuchita auction ku Kenya
andi munomo mmangobwera fetereza ndi machinale ndalama zonse zimapita palibe chimene chimapindulapo dziko la Malawi. So inu avitumbiko mumba popeza ndinu amene minister amene akuoneka ku Malawi kunoko kuti amene iyi ndi minister amene ali moyo wake welfare yake waisiya kwambiri pa anthu. Mupite ku Lujeri mukachite intervene anthu achosedwa ntchito amene so masalaries yawo ndiwo chepa kwambiri, palibe amene amalandira 100,000 palibe. Ngakhale oloma managers ama estate munati mwaone amangooneka kuti aone manager chifukwa ali ndi njinga ya moto ena okuagulira mawu ati marava follow achikazi aja munthu wonene pa kwambiri kumakwera lava follow akuzunzika kwambiri anthu ma estate. Choncho mukuyenera mupite ku Mulanje mukachite intervene, muyenere mupite ku Minimini, mukuyenera mupite ku Greenock, mukuyenera mupite ku Landadero, mukuyenera mupite ku Esperanza, mukuyenera mupite kuuje ni ku Limbuli Tea Estate kumene konso anthu amene akuzuza anthu even kuwalanda anthu malo awo uyutenga muzi wonse ndikuuzunguza ndi tea ndizomvesa chisoni kwambiri. So mabwana a Lujeri Tea Estate, we are coming for you. If you are not restating these people, we are coming for you. And iso pali ena wawa akubalaka Portland Cement amene akuzuza anthu ku Ng'anga area amene akufuna kuthamangisa anthu. Tafuna ndikulimbikiseni inu anthu akubalaka kunena kuti osaopa wina aliyense, ziko lino ndila democracy, osamuopa wina aliyense, osalola kuchoka malo anu chifukwa anthu amene akufuna zikutenga ninu ngati ndinu zisiru life akapolo, ziko lino siratu komandirawo. Ngati sapanga the needful kupereka compensation yokwanira musachoke kumene kokonga khale ulo atu apolisi atabwera motani. And ngati kuti anthu ena omvesa chisoni ndi apolisi amene akumayenda m'manyumba mwa anthu usiku kumayamenya anthu kumasakasaka anthu kuti aziyapha. Ndamva chisoni kwambiri kuti apolisi anapita ku Ng'anga ku area imene kuli akufuna kuti azipanga ku simenti ndi kumakasakasaka anthu usiku. Zimene zili zosiyana ndi malamulo. Anthu ali ndi right yawo kukaniza malo awo kapena ayi. Ndi uchisiru weniweni kuti muzititenga ifeyo a Malawi ngati anthu osaganiza. Oyi ifeyo ndi ife anthu oganiza. Ziko lino ndi lathu, ziko lino sila munthu wina aliyense, ziko lino ndi lathu. That is why ifeyo a Malawi tikachiona chinthu chikuti ichichi chikutipweteka timayenera tizichita voice out osakhala kumaopsezana yayi. Andi ndi chani chimene munganene inu kuti ati mwachipanga muziko munomu? Ndi chani chimene mwapanga inu chimene anthu akhoza kumachitchula kunena kuti inuyo IMCB mwapanga? Popeza ndi apa mungopanga inu zinthu zofoira zokhazoka basi kutanganidwa ndi kumafuna kumabera mavoti. Maloma kuti mukalembese anthu muchilungamo kotapita ni kulikoma mukaone. Likoma Island palibe amene alembesa za mavoti. Mupite ku Nkatabe. Mupite ku Nkatabe palibe amene alembesa za mavoti, basi anthu pakana leroli anangobwera ndi machini yawo mama ake ndi kumanyamuka kumapita. You think we are stupid? And it will and there will be a day when we will rise against you. Ena ife tinapereka miyoyo yathu panjanji sitimaopa wina aliyense yaye. Tisamaopsezane mono Malawi palibe amene ziko lilili lache. Ndipo mukanakhala anzeru mukanauzana muchite resign chifukwa palibe anything that you can show. Anthu akuzunzika kwambiri. Ndalama ikugwa daily, zinthu zikudula, anthu akuzunzika, mankhwala muzipatala mulibe, fetereza ndi uyuyu kulibe, china chilichonse chinavuta muno Malawi. Ndiye muzikati nyasa nyo kuti boma ndilomweri la chani, boma ndilomweri la amanu. Palibe zokuti tiziopsezana muno Malawi. So mind you, anthu akubalaka ndikufuna ndikulimbikiseni akapitiriza zokuzuzani imbani phone 0-9-2-3-6-5-0-3-5 tibwera kongo tizapanga mademo. Komanso Mulanje ndi Thyolo konzekani ndipo kumene kuli a Vincent Wandaleko konzekani tiimbirane mafoni tikumane ndi anthu amenenso ambiri mwa iwo ndi atheba kumene kuja ku Mulanje ndi ku Thyolo komanso madera ena ngakhale ku Lilongwe kuli anthu amene anakagwira ntchito muziko lino ana atheba anapita ku South Africa koma kuzunzika pakana lero boma la Malawi linaba ndalama zawo. So tikuyenera tipange mademo anyo
ophatikiza anthu atheba, ophatikiza kulanda malo athu ati mulanje ndi tcholo mukafuna nkhondo tiyiyamba nkhondo ifeyo ana obadwa kumene sitikuopa wina aliyense ya musamatizunzire anthu ndikunenatu ndi inu akumafisi inu akukamfozi inuyo nonse a Eastern region Eastern produce mukuyenera musamale kwambiri osamazuza anthu makamaka azungu akulujeri kumeneko kuli mzungu wina akuzuza anthu kwambiri akusiyana ndi Meros akusiyana ndi Sinero wapa Esperanza kale kunali Figi kumene kujako kunali Figi kunali Sinero kunali Lawrence anthu azungu amene jatimakhala nawo bwinobwino koma wawo akufuna azizuza anthu Simero to anapita koma anali munthu Meros anali munthu wabwino kwambiri Meros wa ku Lujedi Tea State so friendly osakhala kumazuza anthu ya kuliso amwenye ena mukufuna muzizuza anthu ma estate amwenye ochokera ku India tithana nanu posachedwa palitu amwenye ena abwino kwambiri okoma mitima koma osakhala zinkhanira zomafuna kumazuza anthu so Mr. Vitumbiko Mumba Minister Yekhayo amene wasala kuno ku Malawi amene akugwira ntchito amene sobano wasukusula anthu sukusulisa anthu m'maso ayamba kugwira ntchito kumaoneka ngati ne ma minister chonde you must take note of this Lujeri Tea State ikuzuza anthu yachosa anthu 500 ku Chikuli division over 500 chifukwa chokuti anthu amachita protest ndalama imene analonjezedwa ndi azungu aku UK akufuna abere ndalama zawo kwabwera mabilions chifukwa Lujeri yokhayo ili ndi anthu osakhala masewera ndiye kwabwera mabilions ndikumapasa anthu ma 48,000 that's completely utter nonsense ife sitimafuna nawo zopusa zangati zimene zozo ya Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa Malawian cameras. Right.